Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabik pun, selamat siang semuanya. Inilah kondisi air laut yang berada di kawasan wisata Kuasayar ataupun yang berlokasi di Pekonwenarta, Kecamatan Pesisir Utara, Kabupaten Pesisir Barat. Mulai dari 1 minggu sebelumnya, kondisi air laut mulai berubah. Di saat malam hari memancarkan warna biru, dan di siang hari nampak warna agak kemerahan dan berbusa. Ini adalah satu perubahan ataupun fenomena alam di sekitar kita di kawasan pesisir barat, yang tepatnya di Konwenarta ini. Semoga ini juga tidak akan menimbulkan hal-hal yang tidak kita inginkan. Semoga ini suatu petunjuk bahwa akan ada nikmat yang akan Allah berikan kepada kita semua, dan mari kita perhatikan dalam beberapa hari berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.